Täna lõpetasid 86 noort õppurit rühmaparameediku erialakursuse lõpurännaku, millega teeniti välja meediku embleem ning noorem seersandi auaste. Selle rännaku eesmärk oli siis kontrollida, kuidas meie vastselt kursust lõpetavad siis rühmaparameedikud selle meditsiini abiga hakkama saavad erinevates taktikalistes olukordades. Ja eesmärk oli, et võimalikult realistlikult esitatud olukordades annaksid abi lahing kannatanutele. Rännaku ajal satuti mitmel korral ka kontakti. Muuhulgas tuli metsas maratööritsevate vastaste käest päästa pantvang. Nagu õigetele meedikutele kohane, osutati meditsiinilist abi ka vastaste võitlejatele. Alguses mõtlesin, et pole raske see väike distants, aga lume ja nende mitmete kontrollpunktid ülesanded ja vahepeal ka teadmata ülesanded, siis oli päris nagu raske ja väsitav. Umbes pooled kursuse läbinutest lähevad tagasi enda väeosadesse täitma rühma parameediku ametikohustusi. Ülejäänud jäävad edasi õppima kompani parameediku eriala.